2024 hk'awꞈ, shehˆ shiˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ hk'awꞈ suhˉ nyi hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hpehꞈ laˬ peuˬ ve awˬ tcuhˉ yaˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi, hk'awꞈ nawˉ teˇ peuˬ k'awꞈ hpfuhˆ nyi nyi ve aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ le le mawˬ k'aw hk'aw tawˆ la chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ k'oˆ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ. Tcuh hk'aw k'ai kaꞈ, a che ne maˇ kaˉ-oˬ ve aꞈ k'oˆ ve le. Awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ mawˬ daꞈ kaꞈ, a che ne maˇ kaˉ-oˬ ve aꞈ le. Chaw awˬ te gaˇ ve ceˇ, coˇ caˇ gaˇ ve, a che ne maˇ piˇ vuiˇ k'o, a che ne maˇ kaˉ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ kaꞈ, G'uiˬsha daꞈ chehˇ ve pa taw, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve shehˆ shiˉ gaˬ maˇ heˆ laˇ ngaˬ hui. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ nyi shaˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ meuꞈ ve haiˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ meuꞈ ve haiˬ ve hehnˇ jaˇ. Chaw hk'aw chaw naˆ pehˬ jaˇ, hiˉ yuˬ lu yuˬ ve pehˬ jaˇ. Chaw maˇ ve k'oˆ chehˇ ve hk'e le, mawˬ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve, mehˆ shiˍ kaꞈ g'a mawˬ ve le. Lu yuˬ hiˉ yuˬ k'ai ve, dawˆ yuˬ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ. Chaw yaˇ awˬ hk'e haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ, awˬ tcuhˉ meuꞈ ve haiˬ ve dawˆ yuˬ tiˇ yuˬ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui hk'oˆ uiˍ jaˇ pa taw, yaꞈ nyi 2024 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ, nawˬ hui k'o hpehꞈ sha jaˇ k'oˆ ve, htawˇ ngaˬ hui k'o ပြဿနာ uiˍ jaˇ k'oˆ ve le. ပြဿနာ ပေါင်း သောင်းခြောက်ထောင် k'oˆ ve maˇ hkawˇ k'oˆ ve, laꞈ mehˍ hpawˇ nyi kaꞈ ပြဿနာ, laꞈ sha hpawˇ nyi ပြဿနာ, hk'aˬ hpawˇ hpfuhˇ kaꞈ haˍ kuiˬ tiˉ tiˉ, ပြဿနာ tiˉ tiˉ, ပြဿနာ uiˍ jaˇ k'oˆ ve nyi ma peu htaˇ leh le a lo, ပြဿနာ uiˍ jaˇ k'oˆ ve, ပြဿနာ toˉ cawˬ ve yoˬ le chaw teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ g'aw nyi, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve ပြဿနာ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ပြဿနာ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui shehˆ shiˉ teˇ shiˉ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi htaˇ, awˬ lawn uiˍ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ k'o ngaˬ hui shiˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Maˇ daꞈ ve yoˬ, haiˬ ve yoˬ, kawˆ tuˬ uiˍ ve yoˬ, ပြဿနာ pehˇ ve yoˬ, tawˍ ve tsuhˇ ve pehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve awˬ kaˍ awˬ lo ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh haꞈ laˇ chehˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve pa taw hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ leh ပြဿနာ hk'a peu-eˬ hk'oˆ htaiˍ poˬ laˇ leh a shaꞈ caˉ laˇ chehˇ ve, meuꞈ ve haiˬ ve kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ pehˇ jaˇ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ nawˇ chehˇ taˍ ve k'o haꞈ laˇ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ-oˬ. A heˆ laˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ maˇ daꞈ k'oˆ leh awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ tuˬ keu leh nyi ma luˬ chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ maˇ daꞈ k'oˆ leh kanˉ maˇ te k'o teꞈ chiˉ kaꞈ hpehꞈ la maˇ g'a-oˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ maˇ daꞈ, G'uiˬsha hk'aˬ maˇ daꞈ jaˇ le nyi a nyi ngaˬ hui ve neˇ paˇ lehˬ baˆ jehˇ, a nyi hk'awꞈ k'o teˇ laˬ ngaˇ shehˉ leuˉ k'o, htaiˇ hpu, htaiˇ hpu teˇ laˬ ngaˇ shehˉ leuˉ lawꞈ lawꞈ. Chi hk'awꞈ k'o htaiˇ hpu nyiˇ laˬ leuˉ a ve, chi hk'e taw taw awˬ bon shinˉ maˇ chaweh hpehꞈ sha paw sha G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw chi taw taw awˬ bon g'a chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ daꞈ a shu k'oˆ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ a shu k'oˆ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha maˇ uiˍ a shu k'oˆ tuˬ le. G'uiˬsha maˇ ha k'aˉ puiˉ a shu k'oˆ tuˬ le. K'oˆ tuˬ a hkaw-anˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw meuˇ lehˬ G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ G'uiˬsha k'oˆ leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh, hk'awꞈ piˍ teˇ hk'awꞈ ma g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ hk'a shuˍ, chi hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˉ teˇ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve chi htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ ciˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. 2023 hk'awꞈ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ peuˬ. Chi hk'awꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ ha lehˬ k'a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ geh henˇ yuˬ a veuˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw k'ai le. G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hkawˇ, G'uiˬsha maˇ te ve k'o, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha lehˬ venˇ htaꞈ maˇ shaw taˍ ve k'o, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ shaw deˇ yoˬ. A hk'e le shaw deˇ yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, a shawˉ ve a shaꞈ hu tuˬ mvuhˇ shawˉ te naˍ tuˬ leh, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve chaw htawˇ, G'uiˬsha bon maˇ naꞈ k'o hk'e leˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 1 nyiˇ awˬ hk'aw lo hk'e leˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw shehˆ pawˆ tawˆ la ve, a hk'e leˇ hpehꞈ ve yoˬ. A hk'e leˇ hpehꞈ ve yoˬ. A hk'e leˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ teˇ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma le kawˆ tuˬ uiˍ ve aˬ, G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ te k'o, G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o, a hk'e leˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ yehˬ daꞈ daꞈ te tehꞈ kaꞈ, nawˬ yehˬ te ve miˇ taˇ suh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ k'o, G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o, awˬ hoꞈ ha ceh tiˉ daꞈ ve k'oˆ ve, a niˆ taˍ raˆ maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˬ. Cawˇ daꞈ ve haꞈ pehnˇ ve le, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hkui chehˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, awˬ hoꞈ ha ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve, a niˆ taˍ raˆ yehˬ k'a ve, yehˬ k'a ve awˬ hkui chehˇ maˇ cawˬ. A hk'e leˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ venˇ htaꞈ maˇ shaw k'o, maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ caˉ hk'aˬ ma daꞈ hk'aˬ ma shaw a kaꞈ, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ a shaꞈ g'a shonˇ tuˬ, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve venˇ, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve awˬ ti, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ, laꞈ caˉ laꞈ hk'eu, a hk'e leˇ shaw deˇ yoˬ, shaw deˇ yoˬ. A hk'e leˇ g'a shonˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ kanˉ g'a te ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ tu leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ, chi beuꞈ k'o mvuhˇ hpeuꞈ ceh maˇ heˆ, taˇ hkuiˇ shehˍ k'aw hkui oˇ paˆ kaꞈ cuˇ caˇ leh kanˉ g'a te ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve. Hk'aˬ hk'e taw kanˉ cuˇ caˇ te kaꞈ, G'uiˬsha geh teˇ geh le, မိတ်ဖက် ဖက်စ ပဌနာ le, teˇ geh pawˇ daꞈ leh G'uiˬsha geh teˇ geh te ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ lehˬ a hk'e leˇ hpehꞈ ve awˬ bon maˇ g'a. Hk'e a hk'e leˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ cawˬ jaˇ. Chi pa taw, yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma chi shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve awˬ lawn lonˉ ma tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Taˇ vaˇ g'a g'a te tuˬ yoˬ. Taˇ hkuiˇ g'a g'a te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Yehˬ htaꞈ g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ kanˇ paˆ aˉ yaˇ htaꞈ cuˇ leh, venˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, yehˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ma kanˇ paˆ aˉ yaˇ laꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ ma cuˇ caˇ te kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha bon maˇ naꞈ k'o, a hk'e leˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, 2024 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ teˇ hk'awꞈ ma a hk'e leˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, awˬ bon cawˬ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve hkanˍ taˆ k'oˆ ve le, taꞈ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo le, Delhi hkanˍ taˆ teˇ hpaˍ le, Agra hkanˍ taˆ teˇ hpaˍ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, India mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ meh bvuhˬ jaˇ, taꞈ yehˬ lonˉ hkanˍ taˆ pehˬ jaˇ ve, awˬ meh uiˍ jaˇ ve, awˬ meh uiˍ hk'e le mvuh k'a mvuh jaˇ, haˉ pui lonˉ teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'e ha lehˬ kawˍ ve, haˉ pui lonˉ kawˍ ve awˬ kaˍ lo nehˬ teˇ htaiꞈ k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ po lonˉ kaꞈ teh leh, cawˇ shehˍ ma lonˉ awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'a caw zehˇ hpehˇ keu a ve, chaw caˇ paˍ k'ai hpaˍ k'ai taˇ k'oˆ, faˆ chaꞈ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ ve, venˇ lonˉ hkanˍ taˆ, taꞈ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e taw taw daꞈ ve yeˬ ve te a kaꞈ, kaˇ laˇ hpu chaw laiˉ ceuˬ ve cuˇ yiˍ a cuˇ leh, ca bawˆ loꞈ e pa taw laiˉ pawˆ g'a shonˇ leh g'a tuˬ hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve ရာဇဝင် cawˬ taˍ ve yoˬ le. India mvuhˇmiˬ awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ hkanˍ taˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ, G'uiˬsha maˇ chehˇ pa taw le, kaˇ laˇ hpu ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a ce loꞈ e g'a shonˇ taˍ ve k'oˆ ve, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve le, Great Wall le, laˇ ve lonˉ naˉ neˬ le, laˇ ve lonˉ, laˇ ve lonˉ, chaw awˬ hinˉ awˬ laˬ hpaˆ cuˇ leh laiˉ hk'awꞈ g'a te taˍ ve laˇ ve lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu shi peuˬ maˇ jaˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ shonˇ maˇ jaˇ. Haˉ pui lonˉ liˇ kiˇ lonˉ, awˬ toˇ awˬ toˇ awˬ htaiˍ htaiˍ te leh mvuhˇ jaˇ ve, hk'a dehꞈ gu kawˬ gu te ve yoˬ. Ca pa taw hehˆ paˍ yaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ naˉ, laˇ ve lonˉ chi lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve yoˬ, kaˍ kawehˬ laˇ g'a ve yoˬ, htanˬ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, nyi hk'aˇ hk'a suh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ ve, oˇ hk'e taw taw te ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'aˬ ma laˇ ve daꞈ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ, G'uiˬsha maˇ chehˇ pa taw, canˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˇ pawˆ g'a hkanˍ shu taˍ ve, g'a luˬ g'a cheˆ taˍ ve k'oˆ ve, သမိုင်းရာဇဝင် cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ngaˬ nyi, Yeˍriˆhkoˇ venˇ teˇ venˇ cawˬ ve. Yeˍriˆhkoˇ venˇ k'oˆ ve chi kaꞈ, oˇ gu kawˍ daꞈ jaˇ mehˍ. Laˇ ve lonˉ chi hkui ngaˬ hui ca geuˆ kaꞈ, laˇ ve lonˉ awˬ piˍ cawˬ laˇ mawˬ. Liꞈ kiˉ hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'e, shu bawˆ paˇ ve awˬ taw awˬ taw teh a laˇ-oˬ le, hk'a biˇ g'a mawˬ, awˬ toˆ awˬ toˆ te leh, laˇ ve hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'o, haˉ pui hk'aw lonˉ, Yeˍsuˆ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve haˉ pui hk'aw lonˉ lehˬ, hk'aw mvuh jaˇ oˇ ve, oˇ paˆ kaꞈ taˆ maˇ gaˬ hk'e k'awꞈ yaꞈ la kaꞈ maˇ gaˬ ve kawˆ hk'e k'o, hk'aw lonˉ hkanˍ ve awˬ hk'a caw zehˇ yawˇ laˇ ve te maˇ gaˬ taˍ le. Yeˍriˆhkoˇ yaˇ teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suh jaˇ naˉ yawˇ laˇ ve te. Yaꞈ hk'aˇ, maꞈ poˍ lonˉ Yawˇshuˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yonˍ ve chaw teˇ moˍ, 10 g'aˇ k'ai, 12 g'aˇ k'ai tcuh ve a, 10 g'aˇ chi a maˇ hpehꞈ taˍ maˇ g'a taˍ k'oˆ ve naˉ, k'ai maˇ gaˬ taˍ, bawˆ maˇ g'a taˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ leh Gaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ ceh, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ ngaˬ hui chehˇ k'o bawˆ k'o, g'aˇ tuˬ k'oˆ leh, awˬ hoˉ nyiˇ g'aˇ yonˍ ve uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ suh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'ai leh bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ hk'a sha sheh bawˆ paˆ g'a leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve. Chi pa taw, raˍzaˍvaˍ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve awˬ ti shonˇ kuiˬ luˬ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha chehˇ ve teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh ve maˇ hkawˇ cawˬ ve le. G'uiˬsha chehˇ k'o, nuˬ yawˇ ehˉ teˇ yawˇ ehˉ hpehꞈ htawˇ kaꞈ ceh, hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ kanˉ lonˉ te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve le. Nuˬ shiˍ hk'e cawˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve k'o, hk'aw hk'a shuˍ uiˍ ve ပြဿနာ lonˉ a vawˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui mawˬ ve le. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ hk'aˇ mvuh jaˇ ve, chiˇ nyi kaꞈ yawˇ a g'a chiˇ mvuh g'a chiˇ nyi ve, awˬ hk'aˇ mvuh jaˇ, awˬ kiˇ daꞈ jaˇ, hpu shi kanˇ paˆ aˉ yaˇ cawˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ awˬ k'u nyi hpehꞈ ve, a hk'e le hpehꞈ ve. Daˍviˆ jawˇmawˇ, Daˍviˆ yaˇ paˍ ehˉ yawˬ hawˉ paˍ laꞈ caˉ maˇ cawˬ. Shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve Daˍviˆ yawˬ hawˉ paˍ le, laꞈ caˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ pa taw, hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ. Nuˬ shiˍ hk'e ve Daˍviˆ ehˉ hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'a ve htawnˍ pa taw le, G'uiˬsha chehˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve. Chi pa taw, nuˬ shiˍ hk'e cawˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ k'o, hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, chi ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha chehˇ ve a shaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ htaˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve ngaˬ hui kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui g'a kaˇ chehˇ le. Titanic k'oˆ ve, heuˆ sha hpawˇ lonˉ uiˍ jaˇ ve, k'awˇ htaiˍ 10 htaiˍ le, ngaˬ hui ve yaˇ kawehˇ teˇ nyiˇ maˬ loꞈ e kaꞈ maˇ ca biˇ taˍ sheˍ ve uiˍ jaˇ ve heuˆ sha hpawˇ lonˉ. Oˇ teˇ nyi awˬ hk'e England te leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve, k'ai tuˬ ve kaꞈ teˇ naꞈ cuˬ te piˇ leh hpu cawˬ paˍ shi cawˬ paˍ cuˇ cawˬ paˍ sha hteˇ awˉ lawˉ teˇ k'awꞈ hpehꞈ pa taw, awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ ve le. Oˇ, chaw ciˇ maˇ jaˇ mehˍ. Iˉ kaˆ hk'aw hpehˇ keu ve hk'a mawˇ maˇ heˆ. A ngeuˍ hk'aw lonˉ a htiˍ heuˆ leh g'a tuˬ loꞈ e g'a paˆ suh ve naˉ, chaw 2200 g'a k'ai ve 1500 hk'e suh ve le. A htoꞈ ma le. Chi ve awˬ hk'aw lo k'o a te paˍ g'aꞈ paˍ awˬ hoˉ lonˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha awˬ to kaꞈ ngaˬ hui ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ chi htaꞈ tuˬ loꞈ e tuˬ te maˇ g'a k'oˆ leh, G'uiˬsha kaꞈ hkehˍ daꞈ ve, hk'aˬ hk'e taw taw uiˍ le, hk'aˬ hk'e taw taw daꞈ le k'oˆ gaˇ ve naˉ, yawˇ te ve နောက်ဆုံးပေါ် နည်းပညာ yeˬ jaˇ ve sho laiˉ ceuˬ coˇ caˇ leh te ve, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ ceh maˇ k'oˆ, a ngeuˍ hk'aw ceh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha caꞈ tuˬ laˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ caꞈ tuˬ maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve, heuˆ sha hpawˇ lonˉ k'oˆ leh, G'uiˬsha kuˬ hkehˉ leh tawˆ k'ai ve hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ gaˬ. Atlantic laˇ tsuhˇ g'uiˬ hawˇ 2 laˇ hk'e naˉ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'ehˇ tawˍ lo tuˬ loꞈ e peuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ awˬ heˆ hpaˆ a shaꞈ g'a shonˇ ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ. Awˬ tehˬ k'o bon hk'ai lawˬ cawˇ naˉ le, oˇ ngaˬ ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve bon a pa taw chi hk'e taw dawˬ htaiˍ mvuh ve heuˆ sha hpawˇ lonˉ g'a tawˆ k'ai mehˍ bon uiˍ jaˇ. Chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ cawˇ ve G'uiˬsha caꞈ tuˬ kaꞈ maˇ luˬ taˍ ceˇ. Hk'e taw taw G'uiˬsha kuˬ hkehˉ leh hk'aˬ maw maˇ gaˬ le. Teˇ hkui tiˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'ehˇ tawˍ lo g'a gaˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve chi awˬ leh meuˇ k'o luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ tiˉ k'ai. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, ngaˬ hui a sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma k'awꞈ yuˬ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve a shaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baˬ nyiˇ, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve a shaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ lonˉ aꞈ shu na piˇ ve, သမ္မတ lonˉ, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve meh aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ meh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ leh na piˇ ve, taˍ deˇ htaˇ awˬ chi awˬ cuˇ yiˍ awˬ k'awehꞈ te leh na ve, chi hk'e te na piˇ a k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve naˆ hoꞈ suhˉ pawˍ laꞈ caˉ shu maˇ yehˇ jaw ve yuˬ leh hpeuꞈ maˍ laˇ piˇ dawˇ ve naˉ, chi tawˇ k'ehˉ tawˆ ve suhˍ gaˉ naˆ ve le. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le k'oˆ gaˇ ve, a lo hpaˇ kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ chaweh ngaˬ te tehꞈ ve naˆ hoꞈ suhˉ pawˍ chi yuˬ maˍ laˇ tuˬ ve aꞈ dawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ lonˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha maˇ chehˇ ve teˇ kaˬ, laꞈ caˉ hk'aˬ ma daꞈ, cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ, mvuhˇmiˬ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma heh kaꞈ, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve awˬ ti lehˬ, shu aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ hk'aw G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ lo a shaꞈ maˇ g'a teꞈ tuˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ a shaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ to a shaꞈ teꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ maˇ cawˬ ve chaw yoˬ. Te a kaꞈ a shaꞈ maˇ teꞈ ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ yawˇ maˇ chehˇ ve pa taw le. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ a kaꞈ suh ve hk'e shuˍ, a shaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve a shaꞈ lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve a shaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha maˇ sheh k'ai ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, g'a luˬ g'a sheˆ k'ai tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha awˬ hoˉ te leh sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve lehˬ, awˬ leh meuˇ g'a luˬ g'a sheˆ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve a shaꞈ lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ maˇ cawˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve, hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ ve, chi ve shaˍ tiꞈ g'a tuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ shaˍ, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve a shaꞈ a hk'e le yoˬ. G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve a shaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ ve a shaꞈ, a shaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve a shaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ sheh k'ai ve yaꞈ k'aw g'a luˬ g'a sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve a shaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ chehˇ ve maˇ uˉ peunˍ ve a shaꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve haꞈ shaˉ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e shaˍ laˇ gaˇ le. Naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ a hkaw a piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai sheˍ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh g'a ve yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw 2023 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve awˬ hawˉ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ hawˉ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hawˉ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh taˉ laˇ ve hk'e le, jiˬ hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˆ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naˆ piˇ-oˆ mehˍ.